sinlat tangga tempon sodolota kibendang ite may paagawran na dente may tumagilo na dente isa nga masibukan pagtubya sa lingwa matodi na rin matokartonyo lako tumakwangki ta pokokwan niya pa sepu tapi ang potalan tama to dito di sana nasulti Camat Perante tayo. Oke, Bali tadi dekorasi. Oke, betul ya. Jadi ini dekorasi pelaminan yang megah, cantik, keren. Ini karya dari Banete Dekorasi. Baik. Sudah Mika? Ya bang, Satu lagu lagi. ya. Masih ada Kalaguna? Selamat berbahagia kakak Windira dan kakak Fengi. Oke, baik. Terima kasih. Nah. Oke. Sama si Bang atau di depan